Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Tion Slash. Oke, pada sound demo pada kali ini kita akan mereview sound dari sebuah ampli akustik, yaitu merek Topson A20. Jadinya di sini ampli made in lokal ya. Jadinya banyak yang mencari di sini untuk sebuah ampli akustik. Jadinya kebanyakan tuh yang di pasaran tuh banyak yang gunakan ampli untuk gitar elektrik. Jadinya banyak orang bertanya, kalau gitar akustik ada nggak ampli khusus untuk akustik? Inilah jawabannya, oke? Langsung saja kita akan buka bersama-sama di sini. Bentuknya seperti apa? Jadi ini masih dalam kondisi ini ya, boxnya masih dalam keadaan lakban. Di sini kita buka bersama-sama. Rupa dari ampli Topson A20. Ini ampli yang ibaratkan ya harganya sangat terjangkau. Ini buatan made in lokal, namun kualitasnya tidak usah diragukan lagi. Oke, kira-kira seperti ini untuk ampli Topson A20. Kalian bisa lihat. Langsung saja kita buka. Oke, kira-kira seperti ini. Kalian bisa lihat panel apa aja sih yang ada di ampli Topson A20. Ini adalah ampli akustik dengan harga yang sangat terjangkau. Oke, kalian dengan ampli ini kalian bisa gunakan akustik kalian tuh supaya suara gitar akustik kalian tuh bisa didengar sama tetangga-tetangga kalian. Oke guys, jadinya di sini langsung saja ya kita akan review untuk masing-masing dari panel dari ampli Topson A20 ini seperti apa sound yang dihasilkan dari ampli ini. Langsung saja kita akan bersama-sama untuk mereviewnya. Oke, langsung saja check this out. Oke guys, langsung saja di sini kita akan coba melakukan review terhadap ampli Topson A20 di sini. Jadi yang pertama kita perkenalkan dulu apa aja sih ya yang ada di panel dari ampli ini. Jadi ya kita sekilas bisa lihat di sini ada panel dari volume dan juga di sini ada high mid, low mid dan low. Jadi ya untuk panel-panel ini sama seperti ini apa kumpulan panel pada equalizer. Oke. Jadi ya meskipun panel ini sederhana, tapi ini bisa memberikan dampak yang berarti pada gitar akustik kalian, sound gitar akustik kalian. Oke, langsung saja kita akan dengarkan seperti apa suaranya di sini. Sebelumnya saya menggunakan gitar Fender seri CC60 SCE natural dengan preamp dari Fishman Mini kalau salah di sini. Jadi di sini saya akan melakukan pengaturan juga pada equalizer ini dengan bass sama treble-nya tuh di range untuk pengaturannya tuh di tengah, di middle, di angka jarum jam 12 middle. Oke. Biar suaranya tuh nggak terlalu over banget, nggak terlalu berdengung nanti kalau kita coba panel-panel di sini. Oke, langsung saja kita akan coba. Pertama, kita hidupkan dulu. Oke, langsung saja kita mainkan pertama. Di sini percobaan pertama, saya akan melakukan pengaturan pada panel volume, high, mid, low sama low itu semuanya standar pengaturannya tuh di tengah, di middle. Oke, seperti apa suaranya? Langsung saja kita coba. Suaranya kalau kalian dengarkan ini balance ya, jadinya suaranya ini ya memang pas, namanya kita pengaturannya tuh di tengah-tengah ya. Oke, jadinya ini balance rata semua untuk soundnya ini. Langsung saja kita akan coba dengan pengaturan jika midnya tuh kita Oke, kita akan percobaan pertama tuh kita akan melakukan pengaturan pada panel high, kita kasih full semua. Untuk mid high sama mid low nya kita kasih sama, standarnya masih di middle untuk pengaturan. Dan low nya itu kita kasih full, jadi yang kasih full tuh high sama low nya. Seperti apa suaranya? Langsung kita coba untuk percobaan kedua.
saya ini suaranya tajam ya, ini semakin tajam gitu. Oke, coba kita akan melakukan percobaan ketiga. Apabila di sini untuk panel high-nya kita kasih ke middle, low-nya ke middle juga, tapi yang kita kasih full tuh di mid high-nya sama mid low-nya. Oke, langsung saja kita akan coba dengarkan untuk percobaan ketiga untuk sound dari Topson A20 ini. Langsung saja kita coba. Jadi di sini untuk percobaan ketiga tadi, kalau menurut saya ini suaranya jadinya tuh agak mendelap. Oke, jadinya suaranya rada ngebas sedikit ya jadinya nggak tajam seperti yang percobaan kedua. Oke, kira-kira seperti itu. Kita udah dapatkan karakter 3 sound di sini dari pengaturan percobaan ketiga ini. Coba kita akan lagi menggunakan pengaturan yang berbeda. Apabila di sini high-nya kita kasih full, mid high-nya kita kasih full, sedangkan mid low-nya kita kasih middle, low-nya juga kita kasih middle. Seperti apa suaranya? Langsung kita coba untuk percobaan keempat. Kira-kira seperti itu untuk percobaan keempat tadi. Jadinya suaranya ini lebih tajam lagi ya ketimbang dari percobaan kedua yang ini, yang pengaturan panel high sama low-nya itu kita kasih full. Ini lebih tajam lagi untuk sound dari akustik pada ampli Topson A20. Coba kita akan lakukan lagi percobaan terakhir di sini. Apabila high dan juga mid high-nya kita kasih middle lagi, sedangkan mid low sama low-nya kita kasih full. Seperti apa sound-nya? Kita coba bersama-sama. Percobaan terakhir di sini suaranya itu jadi rada ngebas ya. Jadinya itu hampir sama dengan percobaan ketiga. Oke, yang kita coba yang percobaan ketiga tuh yang mid high sama mid low-nya itu kita kasih full, sedangkan yang low sama high-nya itu kita kasih middle. Jadinya itu hampir sama. Jadinya untuk yang ini tuh lebih tebal suaranya. Oke, kira-kira seperti itu ya. Jadinya kalian jangan sepelekan panel-panel yang seperti ini, yang seperti equalizer ini, yang ada high, mid, low sama low ini, itu bisa memberikan beberapa karakter sound di gitar akustik kalian. Oke, jadinya meskipun ini tidak ada efek spesial seperti efek akustik yang kelas atas lah, yang harganya itu 1 juta ke atas tuh, yang ada efek reverb atau chorus atau speed segala macam. Jadi ini bisa memberikan karakter yang berbeda pada panel equalizer ini di gitar kalian. Apalagi kalau di equalizer gitar kalian itu ada preamp yang ada efeknya seperti mic blend, reverb atau segala macam, itu malah lebih bagus lagi. Jadinya kalian nggak butuh neko-neko lah dalam memilih ampli akustik. Jadinya di sini saya saranin sih, kalau menurut saya carilah ampli akustik yang panel di sini itu nggak ada panel distorsi, gain atau segala macam. Karena kalau kita gunakan ampli tersebut di misalnya ampli gitar yang ada panel gain ini di gitar akustik itu, jadi suaranya itu gampang berdengung dan juga noise-nya itu besar. Jadinya untuk mendapatkan khas sound natural dari gitar akustik ini, jadinya berkurang. Jadi ini sangat pas kalau menurut saya dengan harga yang terjangkau ini di ampli Topson A20 itu sudah
sudah cukup lumayan mantap untuk gitar akustik kalian untuk menyampaikan perasaan sound naturalnya di ampli Topson A20. Oke, cukup sekian ya. Kalau kalian berminat dengan ampli akustik ini, kalian bisa buka link di bawah deskripsi video ini. Jika kalian pengen gitar ini juga, kalian bisa buka link di bawah deskripsi video ini. Oke, cukup sekian untuk sound demo kita pada kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.